Aloha mai kākou. So this is continuing the ha'awina for the mo'okū'auhau, the genealogy. And this is the second line that we will say. Okay? ʻO Nāmikiaiʻokalani ke kāne. ʻO Nā Miki ʻai o ka lani ke kāne. Nāmikiaiʻokalani ke kāne. ʻO Kahiwa Kāneikapolei ka wahine. ʻO Kahiwa Kāneikapolei, again, Kāneikapolei ka wahine. Noho pū lāua. A hānau ʻia ʻo Puahau. Kaʻuhimakaokalani, Kaʻenaokalani. That's a little bit tricky, huh? A hānau ʻia and then was born. ʻO Puahau. Ka uhi maka o Kalani. Ka uhi maka o Kalani. Kaʻena o Kalani. Kaʻena o Kalani. And that is our ha'awina for the second line in the mo'okū'auhau. I'm not sure what number video this is, but you'll see it. I'll figure it out later. All right. Mahalo.